Hvað segirðu maður? Ég sé fín. Ég veit að langt sem ég sé að skeita. Já. Ekki það langt sem ég sann sveðið í sjónvarpinu. Púla eitthvað mörg og okkur rætt í handbóttanum. Ég erum það ræfingu eftir sko, en ég verið lengi að þessu. Þú varst eitthvað að standa með það. Frontside, Borslide, Manu, á Ingo. Það svona 10 ára alveg síðan ég gerði það sko. Krúsum bara. Skati, bara beint í það. Þetta var first trade. Það eru tvöri mítar. Frontside er dugið bara í dag. Ná því allan. Allavega því, sko. Yeah. Stilla og slæta, sko. Axtilla, sko. Já, og meiri hraða. Ég sá það að þarna voru sko bættar axlir, mun betri balans. Fannst þarna ekki alveg að hafa trú á þessu í fyrstu tíminu? Nei. Nei. Þetta var alltof einfalt sko. Já, ég sé þetta. Já, reyna hitt. Ef þú ætlar að fá mannúður eitthvað, þú verður að fá það svar. Það ekki. Jú. Nú ertu bara á point zero aftur. Þú verður bara að fara að London og máta að fá með einn ískallan latte. Já, ég ætla að stinga upp á bjórinn, já. Nei. Vistu að segja eitthvað svona hommalegt? Ískallan latte. Ég nenni ekki svona eldan lengur. Nei. Benta á með leiði. Það spyrir bara verðn í handbolta. Nei, nú hann eitthvað, ég sá gunguna skjóta fram hana. Hvað ertu að gera? Gimmi, Arnarsteinn. Erum við með Ingo með þér? Erum við með Matta hérna? Þú voru bara að spá því, þú voru ekkert sérst lengi í þáttunum og bara ágjur að þér. Rúlaðin eru á torgið með eittur og bingo. Ekki? Jú. We'll make it worth your while. Einhvern veginn, ég veit ekki alveg hvernig en við finnum út í. Já. Ok, maður. Áblásaður. Ertu í páskaegg? Páskabolta? Frá sambo? Hvað er einn bátt í öllu? Bara þangað til að þú getur það bara. Þú ert ekki að gugnast? Nei. Matti. Vítur að það. Þú getur ekki eitt frontside borslag, mann? Hvað er það? Byrjar hann að arfa slagur. Býtir sér, tjekkar. Matti! Matti, Matti. Já, eitt knús nú. Herri, sjáum við hver kemur! Nei. Veitri, koma! Ekki? Ég veit að ertu líka mættur eitthvað bara með akvaríus og Þú var gammal fyrir það þess. Hvað? Mér langar bara að fá með akvaríus og þetta þess. Ertu berundir? Hvað er alltaf að gera? Það er alltaf að gera hérna frontset og hérna manual úr. Þess að ég gera ekki frontset. Þetta snýst ekkert því í dag, sko. Hey. Þú ert allir bara í fokki hérna bara, hvað sjáðu þig hérna drengur? Slammaði alltaf einn. Vorum þetta brett? Sem í plömmir og bara eitthvað. Ekki í rúminu. Hljópa gangst þér eitthvað. Nei, nú ertu í plömmir. Það var ræðið eitthvað. Sveppum deil! Þú ertu búin að vinna þér inn pundið, sko.
Yeah, motherfucker! Fjórum tímum síðar. Fjórum tímum síðar, sko. Jösses, snillingur. Herri, þú allavega að ná þér þessu. Já, þetta hafði við með doppun success. Já. Sem er alveg ágæð, sko. Þannig að þú farið hérna einn. Vannað. Já, síðan einn svona, þú veist. Já. Svona European star, það hérna. Og hérna, sko. Bara að því að náðu tveimur að því út líka núna ég byrjar að gefa þér pondi og svona sitt. Já, ég veit það, það var ekki, ég var ekki alveg góður að fá pondi á hann, sko, það var langan tíma, sko. Nei, tekur bara svona tíma, það er bara að hanga með okkur á hver lengi, getur ekki bara mætt í tillu og allir þess að fá þér pondi. Nei, nákvæmlega, maður það er náttúrulega að vinna inn fyrir pondinu, sko. Það eru út að vinna handbóltæðingu bara. Já. Skeitin inn. Ha. Skeitin, það má alveg segja hann tekið svona semi stöngin út, skeitin inn. Stöngin út af því að svo lengi að þessu, skeitin inn af því að þessu. Nákvæmlega. En vörninn hélt. Vörninn. Markvæmst var gaman að sjá þau. Markvæmst var þetta fyrir mér. En já, endilega, við erum að skera dæ, bitches. Skera dæ. En svo er sólin komin, sumarið er komin, krakkan. Hefur gaman að sjá. Það verður mig. Sjáumst. Bye. Farewell.